Kacheleng atovar along gari kachingthang lok ajok rat kacheleng kesung nang. Chiti niphai 11 arni kangsam porphai 6 ra minute 35 apor malom Samelangso pen Manduli adak kacheleng atovar along ihum agari kachingthang lok ajok rat kacheleng kesung nang. Pinpur me kedamtang chiklo jonphli aphrang pen Manduli pen Nihanglangso an kacheleng atovar selamlo. Bonta arvi lapen ar-e ta dong kehut-et pen pupu gari kachepek dordedet ajok ihum Samelangso pen Diphu an kacheleng agari tovarpi along chingthang loklo. Laso atovar kasemar along contractor atum keklem kasawai ajoksi rat atum penang sung nanglo. Laso along PWD asaikam atum arum pen kelangdun pameme ajoksi contractor atum tovar anta mesen pen kasemar ponji kalisi lang adongsi semar thuronglo puta rat atum pen chethan pon rinti. Samelangso pen Ranjan Terang nangkelo birta Malong মানে News. এইটো ৰাস্তাটো বনোৱাটো ঠিকেই হৈছে, কিন্তু বনাব লাগে, কিন্তু বনোৱা এনেকুৱা নহয়। আমি এই হাইৱে চালেও এক চাইডে বনাব ফাৰ্ষ্টত, এদি কমপ্লিট হোৱাৰ পাছত আকৌ এদিকে বনাব। মানে গাড়ীটো চাইড দিবলৈ জেগা থ'ব লাগে। এতিয়া এনেকুৱা কৰিছে, এদিকেও খান্দিছে, সেইদিকেও খান্দিছে, এতিয়া গাড়ী চাইড দিবলৈ ৰাস্তা নাই। এইটো গাড়ী বুলি নহয়, কিমান গাড়ী, এই বাঁহ গাড়ী, কিবা কিবি ফাঁচি থাকে। সপ্তাহত দুইটা তিনিটা গাড়ী ফাঁচে। আমাৰো তিনি চাৰিবাৰ হ'ল। এতিয়া JCB মাতিব গৈছোঁ, এই ঠিকাদাৰৰ JCBয়ে মাতিব গৈছোঁ। এতিয়া JCB নাহে, কয় তেল নাই, হাৱা ল'লে 10 লিটাৰ তেল লাগে, আকৌ এতিয়া 5 লিটাৰ তেল ভৰাই পেলাই আকৌ JCB মাতিছোঁ। কষ্ট, ইমান কষ্ট হৈছে, খান্দি খান্দি কিবা কৰিব লগা হ'ল, নোৱাৰে। এতিয়া চাওক, ৰাস্তাটো চাওক, সেইদিকে এটা গাড়ী গ'লে এইদিকে চাওক, চাইডে নাই। টেম্পু আৰু ডাঙৰ গাড়ীও চাইড দিব ৰাস্তা নাই, হ'লেও যেন তেন চলি আছোঁ। তো অতি সোনকালে মানে কণ্ট্ৰেক্টাৰে যে ব্যৱস্থা এটা কৰে যেন এক চাইডত কমপ্লিট হোৱাৰ পাছত সেইটো চাইডে ধৰে, সেইটো চাইড মানে ধৰিব হ'লে এইটো চাইড পূৰা টান কৰি মেটেল চেটেল পেলাই পেলাইহে সেইটো চাইড ধৰিব লাগে। সেইটোৱে আমাৰ অনুৰোধ, বাকী একো নাই। ইমানে ক'ব বিচাৰিছোঁ। তো বনোৱা 4-5 মাহমান হ'ব নেকি? Tovar me angbong bihek lo si latum selam direct apta kopi pu dina. Tovar na ta chepek ta dorde anke gari kethe vanglote pine ekdom siksak o ladak hai. Anke pedap ta chingthang lok lo, anke non ta chingthang si le dam. Pedap chingthang ma gari ni? Pedap chingthang mane lapen chepek un-edet ya. Chepek un-edet. Ante laso tovar kephur ajir ding-olo ma la arai arai? Ajir ding-olo bon arai arai phur anke nang bonai, bonai ni rek ke jon anta. Bonai di. Amat nanglitum ko-an kesung dun te laso bonai ni rek ko? Sung-olo non. Non het pen pelo. Te non nanglitum konat lo dam ke? Non Langlokso lo. Langlokso di. Oi, logo, logo, logo. Yo. Siksak lo yo. Atovar ta savet. Gari dorde. Bike ta jen, bike atum ta jen tene an ke ya. Kephur ke ajir ding-olo ma laso tovar pu porai rai? Ajir ding hoi lo bo. Bonta nang bonai ne dadi? Nang bonai ne. Te nang laso tovar la non mat kamonai aphan paprap nangpo biar le ya. Nangli kedam ke non konat ne? Langlokso. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.